Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim, "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum, iyyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-qail, "Tanakahu tanasalu, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah," wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para ustad, undangan sadhâjâ sè sanget kaulâ amolja'aghi, jhughân ta' loppa rombongan bhisan sè dhâri Bândâbâsa, jhughân Bapak Kepala Desa beserta perangkat. Alhamdulillah, ngèrèng kaulâ panjhennengngan asokkor, malem samangkèn ghi' èparèngè sehat, sehingga bisa ngèstoaghi undangan Pak Dede, Pak Eko, Pak apa sih polè? Tello'an mestinya. Pak Astur. Cè' bânnya' nyaman nèka. Malaèkat èbhu sè ngurus paghi'. Dalam rangka tasyakuran, salameddhân kamantan, ngatorè panjhennengngan mohon doa barokah. Moga-moga pernikahan sè salamet samangkèn asareng ridhona Allah. Dhâddhi pernikahan sè barokah, dhâddhi pernikahan sè pertama untuk yang terakhir. Bân moga-moga mempelai berdua è dâlem mengarungi bahtera rumah tangga selalu bahagia bân mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto intina acara doa bersama kaangghuy mempelai berdua. Ma' ghi' nambu ngonjhâng kaulâ panjhennengngan. Sepintas abinè nèka ghâmpang, Pak, ghi. Sè berrâ' nèka tanggung jawab, Pak. Mon kaulâ panjhennengngan sadar dhâddhi orèng Islam, kaulâ panjhennengngan nèka dituntut konsekuensinya. Artèna sampè' ka akhèrat. Sanèka. Coma èghâbây beban, ta' masalah, ta' èghâbây beban, ta' masalah. Kaulâ kan pon serrèng mator neng daerah kanto. Sè penting mon pon abinè, torè bâktona alako, torè alako, bâktona ibâdâ, torè ibâdâ. Kan ghun sanèka kaulâ mon mator, mèla ta' ruwet. Karena ngobâ mindset, ngobâ kebiasaan orèng ka'dinto sulit, Pak. Conto panjhennengngan soro nèro kaulâ kan ta' bisa. Ghi sabhâligghâ kaulâ nèro panjhennengngan ta' bisa. Mangkana lakona lakonè, opana opènè, kennengnganna kennengngè. Lakon pèyan napa lakonè, pon? Ta' osa ro'-noro' mèkkèrè lakon orèng. Dinah lakon orèng, lakon orèng, lakon abâ' bhâi. "Lana a'maluna wa lakum a'malukum." Tèmon mator lèbât bahasa Al-Qur'an nèka sobung salana, Pak. Ghi. Nèka kadhâng orèng sibuk mèkkèrè lakon orèng, lakon abâ' ta' èpèkkèr. Ma' ruwet can kaulâ, Pak. Lakon nèka bisa nèro, rejekkè ta' padâ. Sanèka. Bân alako napa nèka bâdâ resikona. Mon adhâghâng jhâ' tako' rogi, atanè jhâ' tako' gagal. Karna makè dhâddhi kèyaè nèka tapak rogi ghi. Dhâggi' sampèyan para'na la nyaman kèyaè konjhângan lolo. Kaulâ sebluk pon 4 bulân mèrèng, Pak, akibat corona nèka. Èngghi, mèrèng ghi makè sebluk kaulâ, dâ' rèng ngonjhâng kaulâ panèka. Alhamdulillah, kerja sama sè saè. Ghi, coma jhâ' terlalu tako' ka corona, Pak, ghi. Tako' panjhennengngan terbebani. È Jerman nèka bâdâ rumah sakit, orèng ta' èobatèn. Coma èparèngè sugesti, diberi harapan hidup. Ya kan, padâ bi' panjhennengngan nyapot rèng sakè', bâdâ carana. Ghi, mon nyapot rèng sakè', dâ' remma bâ'na kabâdâ'ânna. Engko' sakè' lambung, deh. Penyakit biasa, jadi. Nah, gitu, diberi harapan hidup. Bân sakè' apa? Sakè' lambung kok, duh, tang tatangghâ. Sakè' lambung matè bâri'. Ya, jhân tako'. Bâdâ carana, ghi. Mangkana kaulâ ta' ko'-nako'na panjhennengngan, ghi. Sabiyasa. Sè penting can ghellâ' bâktona alako, torè alako, bâktona ibâdâ, torè ibâdâ. Karena makè tadâ' corona, kaulâ panjhennengngan kan matè, Pak. Sanèka, enten kaulâ ta' beban, ya, ta' kaulâ dhâr bâgi. Mon kaulâ ètanya'aghi, makè ta' maskeran, torè kaulâ masker. Kan ta' bisa pidato, Pak. Enten kaulâ menghargai, ghi, Pak, ghi. Nah, dhâddhi sabiyasa napa. Kaulâ andi' kètab, nèka 20 tahun yang lalu, Pak. Nèka saporana, ghi, Pak, sekedar informasi dâ' panjhennengngan, jhâ' ghâbây napa. Coma sampèyan nèka malè andi' tegghu'ân. Neng kètab nèka 20 tahun yang lalu, Pak. Sè ngarang bâdâ. "Wa tadhaharatil amrad al-wabaiyah al-khatirah." Pada satu saat akan nampak penyakit yang mewabah dan itu mengkhawatirkan. Contohnya, kal influenza tuyur, seperti flu burung, wal khanazir, flu babi, wa humal corona, bân panassa virus corona. Coba, 20 tahun yang lalu sudah diberitakan. Sanèka. Dhâddhi, ta' osa ter-kebâter, sè penting ikhtiar, ta' napa ghi masker saè, ghi, Pak, ghi. Kèng mon roko' bâk rèpot mènta maskeran, ya. Ta' napa pon, bhunten, bhunten, kaulâ ta' menghalangi. Ngèrèng kaulâ jhâ' sakèng ghellâ' ta' cècèr motor amaskeran, kèng kaulâ ta' bisa pidato, Bapak, nèka. Paham, ghi, Pak, ghi? Nah, sanèka. Anapa kaulâ ma' nyoro imbang antarana alako sareng ibâdâ? Jangka pendhè'en, Pak, alako ghâbây kepentingan jasmani, bhâdhân sè paddhâng, ibâdâ ka'dinto ghâbây kepentingan rohani, bhâdhân sè ta' paddhâng. Mangkana mon lambâ' kaulâ panjhennengngan èajhârin lagu Indonesia Raya, dâ' remma, Ghuru? Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Dhâddhi mon lambâ' jiwa sè èbângon kadhâ'. Ma' sanèka, karena legghân roma ta' menjamin legghân dhâdhâ, Pak. Cobèn roma ta' menjamin cobèn dhâdhâ. Tapè anapa rata-rata tarètan kaulâ sadhâjâ terro soghi? Karena orèng dhi' anggheppan mon soghi bhunga, mon soghi nyaman, mon soghi senneng. Bhunten, Pak. Kenyataanna bhunten. Manabi èghâbây sederhana, kaulâ mator nèka, odi' nèka sobung bhidhân bi' èbher. Cangkolang, ghi, Pak, ghi. Mon èbher nyaman, ta' osa los-alos, ghi, Pak, ghi, Pak Kasmari, ghi, Pak, ghi. Ta' ollè bit-abit mangkèn polana, Pak, ghi. Nyaman, ghi, kaulâ, Pak, ghi. Abit padâ bisa sakejjhâ', abit, ghi, sè padâ, nyamanan sakejjhâ', sakejjhâ' marè, Pak, ghi. Kaulâ ghellâ' ta' patè bisa ghighit tompes kaulâ, Pak, nèka. Nèka kan corona nèka. Torè, pon. Dhâddhi, tarètan kaulâ, orèng odi' mon èpabhunga sareng Allah, Pak, ghi, padâ bi' orèng nyaman èbher. Ngakan dhudhuwâ' bi' lop-kolop, èbher parappa'na nyaman, saè ta' saè? Saè. Ghi sabhâligghâ conto kaulâ ghun, Pak, ghi, dhâggi' panjhennengngan amaknaè dhibi', karena pèkkèranna orèng ta' samè. Tergantung memori. Kènè' ghi, mon memori mapan langsung narèma, mon ta' mapan, apa can ghi? Oh, la ta' maso', ta'. Nèka, pon. Sabhâligghâ orèng mon pon ta' èpabhunga bi' Allah, nèka padâ bi' orèng ta' nyaman èbher. Dimma satè lang-malang, ko' ajâm, rawon, napa polè? Karè, soto, bakso, rojhâk, sabâ' è adâ'ân kèng èbher ècabut bi' Allah. Bisa adhâ'âr panjhennengngan? Nah, kan ta' bisa, Pak, ghi. Ghi, Pak, ghi, sanèka. Dhâddhi, jhâ' takerjhât sabiyasa. Panjhennengngan odi' nèka jhâ' menuruti keinginan. Ghi, mon menuruti keinginan, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng krettek jârèya jhâ' sakèng èberri' emmas sajhurâng, terro du jhurâng jârèya. Jhâ' sakèng èberri' du jhurâng, terro tello jhurâng. Sobung powas mon menuruti keinginan. Padâ bi' abinè. Èngghi, menuruti keinginan rèng lakè' nèka ta' kèyaè, ta' rèng biyasa. Andi' perasaan satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Artèna andi' binè sèttong nèka songghun cokop, tapè jhâ' sakèng bâdâ rèng matabâr kan ta' nola. Haram kèyaè ta' paè èbher padâ menorot. Kaulâ malem Minggu ghi' buru, Pak. Ngissè pangajiyân è Madhurâ. È Madhurâ, neng è Gili Raja. Dhâddhi motor kaulâ èsabâ' è Kopedi, kaulâ nompa' parao ka anu nèka, Gili Raja nèka. Nyalamettè congkop, nyalamettè congkop. Congkoppa Ki Demang, sè abâbât Islam neng è polo ghânèka. Torè empèyan mabhâghus congkop nèka, asta nèka, sèttong niyat empèyan asokkor ka Allah, karna jhâsana Ki Demang Islam bisa maso' ka dhaèra ka'dinto. Kobi ghulâ. Duwâ', ghulâ panjhennengngan aghâbây nèka niyat nalpè' ka orèng wali. Sanèka. Karna mangkèn nèka ghulâ dhibi' sadar. Ghulâ kadhâng asompa. Wallahi, makè kèyaè odi' neng è jhâman satèya, mon korang istighfarra, ta' kèra sakonè' jhâ' kèyaè maso' naraka. Bânnya' kobi ghulâ, Pak. Karna napa? Tantanganna nga' nèka, Pak. Mon ghulâ panjhennengngan ta' bisa nalpè' ka rèng wali, pas nalpè' ka sèra? Kan mangkèn rèpot nyarè rèng wali, Pak. Ghulâ ta' adhungngènga kèyaè sè laèn, ghulâ bâ'-jhubâ' nga' nèka kan andi' pesantren, Pak. Ghulâ kadhâddhi kèyaè kadhâng èbhu mèkkèrè nèka. È compo' sè bânnya' santrè binè'. Iyâ, nyaman pesantren ta' bândhâ bhâsa Jember padâ, Pak. Kènè' èngghi, santrè binè' èjilbabin, èmèksi'in, èparabi. Ghulâ sè ta' marè pèkkèr, embun san ngèrèm ka compo' atrit-setrit aghing-lèghing. Apa? Dâremma rè can ghulâ. Ana'na soro mapan, embun lètèr, kan ta' bisa. Iyâ, sè èbhu kèyaèna, Pak. Èabâs maksiat, ta' èabâs barang berharga nèko. Tèghâ ta' rèng nyabung, pèyan mon èdhungngèngèn nga' nèka. Mon èdhungngèngèn akhèrat, sial, pèyan, Pak. Allah, dhâddhi mon urusan nga' nèka sobung sè paè èbher, èngghi. Nah, siap, ghi. Nah, coma rèng binè' andi' pèkkèran sè sangat bertolak belakang bi' rèng lakè', rèng binè' ta' ma' nyaè, iyâ rèng biyasa, can rèng tapèn andi' parasaan kalompang ka buwâna randhu, èketthè' sapè ron-toronan. Ta' ghâmpang ka rèng è Madhu, sakè' atè on-aona. Ghânèka sè matadâ'ân HP nèko, Pak. Nèka. Ngoddi, Pak, pèkkèr los-alos, ghi, Pak, ghi. Ta' cokop, cokop. Hah? Ta' cokop, Pak. Pak Tèngghi ta' nyaman. Korang, ghi. Ngèrèng pèkkèr, Pak. Lèbât parasaan sè ta' padâ. Cangkolang, can ghellâ' rèng lakè' andi' parasaan, satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Sementara orèng binè' andi' parasaan can rèng tapèn kalompang ka buwâna randhu, èketthè' sapè ron-toronan, ta' ghâmpang ka rèng è Madhu, sakè' atè on-laonan. Lah, pas ingin membina hidup dalam satu rumah. Ngerti, Pak, pèkkèr ka'dinto. Ibarat panjhennengngan nètènè sepèda, sè nyetir terro dâ' lao', sè aghunjing terro dâ' dâjâ. Kèra-kèra bâ' bisa ajhâlân mon nga' nèka. Lah, nèka pentingnga bahasa agama neng ka'dinto, Pak. Karna mon kaulâ panjhennengngan odi' ta' ngangghuy bahasa agama, kan sè koca' sakinah, mawaddah, warahmah nèka bahasa Al-Qur'an. Berarti orèng sè tao ka agama yang bisa menikmati perasaan mawaddah warahmah. Tanpa bahasa agama sulit. Karna napa? Kaulâ panjhennengngan andi' sifat egois. Andi' sifat ngala'an karep dhibi'. Tapè karna èator agama, abâ' kan pas bânnya' sè atoro'. Nèka, mangkana kan kaulâ segghut mator neng ka'dinto, ana' èdidik agama bânnè kodhu dhâddhi kèyaè, Pak, ghi. Ana' èdidik agama bânnè kodhu dhâddhi ustad. Ana' èdidik agama jhâ' sakèng kretek dalam kegelapan, èlmo agama kaangghuy ana' nèka ibarat lampu yang menyinari. Dhâddhi jhâ' manglo ana' mon bâdâ ana' bângal ka rèng towana, Pak, ghi. Jhâ' manglo ana' mon ana' ta' onèng tatakrama ka rèng towana. Karna napa? Ana' ta' èajhârin pendidikan agama. Mangkana kaulâ tertarik ka pidato, anu, sambutan Kepala Madrasah Ibtidaiyah Negeri è daerah Jember, kepala sekolah ngoca', "Science without religion is blind, religion without science is empty." Èlmo agama, èlmo pangataowan, ta' èbhârengngè èlmo agama, ka'dinto ibarat orèng ajhâlân dimpang, jâ. Sanèka. Èlmo agama ta' èbhârengngè èlmo pangataowan, ka'dinto ibarat kosong. Berarti èlmo agama sareng èlmo pangataowan kodhu seimbang. Padâ bi' kaulâ panjhennengngan ghellâ' mator, alako bi' ibâdâ paimbang. Ma' sanèka, Kèyaè, karna lako ta' èbhârengngè ibâdâ, kaberkadhânna korang, Pak. Ibâdâ malolo mon ta' lako, mon entar kolemman ollè kamma. Ajhuwâl sajâdân sè la budhak nè bâreng. Torè jhâ' enga' ghânèka. Mangkana sampèyan èajhâri mon ongghâ ka masjid, du'ana Pak Ki, "Rabbighfirli waftahli abwaba rahmatika." Ghustè, abdhina saporana ka ajunan, abdhina maso' ka masjid ajunan, anyo'on bukka' labâng-labâng rahmat ajunan. Nèka conto kaulâ panjhennengngan, mon pèkkèran sompek, sella'. Nèka pabânnya' maca istighfar, pas segghut ongghâ ka masjid. Insyaallah kalowar dâri masjid panjhennengngan jembhâr. Sampèyan sompek entar ka dukon, jhâ' dukonna sompek kèya. Kan minas sompek ilal sompek, gitu. Paham, Pak, ghi? Mangka sè ta' nyaman ngèdingngaghi bhunten kaulâ panjhennengngan. Nèka solusi, Pak, ghi. Nah, pas dhâggi' mon kalowar, kan èbâlâi polè. Mè' mabukka' bhâjhu, Pak, tapi kalowar dâri masjid langsung ngèding. Bâdâ du'ana polè. "Rabbighfirli waftahli abwaba fadlika." Laèn. Mon maso' anyo'on bukka' pintu rahmat, mon kalowar anyo'on bukka' pintu karunia, pintu paparèngnga rejekkè dâri Allah. Dhâddhi, mon enga' kaulâ panjhennengngan nèka mon terro soghi, alako. Ghi? Mon terro pènter, ajhâr. Mon terro alèm, ngajhi. Orèng mangkèn maonya serba instan, ta' endâ' alako mellas, tapè terro soghi. È ka'emma bâdâ carèta kakè. Ghi ngobu toyol bhâi pa'-empa' mèyan, Pak, ghi. Mon terro soghi ta' endâ' alako, mèyan. Cakang alako. Ghi, Pak, ghi? Ghi, Pak, ghi? Yâ, yâ, soro terros, mèyan ta' èjâwâb. Ghi, Pak, ghi? Èngghi, sanèka parasaan ta' èjâwâb, Pak. Èngghi. Coba dâ' entar bengko mèn haram ta' ètemmon nabi ghulâ. Dhâddhi ghulâ sanèka, Pak, poin mator, torè, bâktona alako, alako ghi, Pak, ghi. Bâktona ibâdâ, ibâdâ. Tarètan ghulâ kanto bânnya' sè ngobu sapè. Ngarè', ngarè', panjhennengngan makanè sapè. Ghuru ècatet sadhâka bi' Allah. Dhâddhi, jhâ' rèng mangkèn pas klaim-klaim ngang sowarghâ, enga' sè la non dhibi'en, orèng laèn la ta' èbèrri'na sowarghâ. Padahal bhunten ta' enga' ghânèka Islam. Èngghi. Dhâddhi lakona lakonè, can ghellâ' ghâriyâ, Pak, ghi. Oh, opènè, andi' penghasilan, opènè. Karena menurut prediksi, Indonesia, bahkan seluruh dunia, dampak corona ka'dinto, berapa tahun lagi akan mengalami krisis pangan. Mangkana pamarènta mangkèn mokka' lokasi polè sè lambâ' dhâddhi lahan gambut, mau dikelola lagi, èghâbâyâ produksi padi neng è daerah Kalimantan. Sakonè' ghun, Pak, 500.000 hektar, Pak. Iyâ, ngèdingngaghi, ta' kèra tao, ya. Bumpur, Bu. Iyâ, ghulâ ta' tao, iyâ. Berak mo-komo, paham, Pak, ghi? Jadi, maksudnya, oh, pana opènè panjhennengngan andi' penghasilan, jhâ' ros-boros, ghi, Pak, ghi? Hemat, mon parlo bisa andi' tabungan. Nabung nèka bisa ngobu sapè, bisa ngobu sèngon. Ghi. Bânnya'. Songghun ommat Islam mon malarat nèka ta' adhu. Ghi. Orèng Islam malarat nèka ta' adhu. Karena ajaran agama nèka membangkitkan semangat dari keterpurukan ekonomi. Contohnya Sunan Kalijogo adhâbu, "Gundul, gundul, pacul." Bânnè cèrèka gundul, pacul, bânnè, Pak, ghi. Tangkolang torè ma'naè nèka cocok rèng kretek nèka. Ya, sudah hadis ta' tao, ya. Mejuk ta' bhâjjeng, ya. Sanèka pripon? Dhâbuna Sunan Kalijogo kan bâdâ dhâbu, "Gundul, gundul, pacul." Nèka cocok mon rèng tanè. Artèna kaulâ panjhennengngan jhâ' sampè' andi' lahan kosong. Pacul artèna landu'in. Cangkolang, ca'-oca' andi' tana sakèlan, jhâ' sampè' kosong. Namen sabrâng, namen tales, namen ghedhâng. Ajâgâ kemungkinan, karena hidup nèka ujian, Pak, bukan tujuan. Karena neng è dhunnya sobung sè abadi bân indah pada waktunya. Ghi. Paham, ghi, Pak, ghi? Lagu Dewi Persik, Indah Pada Waktunya. Sè ta' tao gendheng, jhâ' kok kèyaè tao, ya, Pak. Pon, tarètan kaulâ sè nyambi. Ternyata rahasiana, Pak, kaulâ panjhennengngan ta' mungkin diobâng malolo. Pamarènta bi' mengalami defisit, napa polè nga' kaulâ panjhennengngan? Ta' mungkin diobâng malolo. Dhâghâng cilok bi' 4 bulân mangkèn ta' dhâghâng, pon, Pak. Èngghi. Karena sekolahna totop 4 bulân. Adâ' dhâghâng celok ta' bhâjhu mangkèn. Èngghi, celok ghânèka, Bapak. Kèyaè 4 bulân ghi' ta' konjhângan, mèrèng ghi' mangkèn bulu ka kèyaè, Pak. Jadi, dampak nèka pangaruh. Èngghi. Nah, tapè mon ghânggu'ân, saompamana sè èkabelli bherrâs, ghulâ ngabâssaghi salèrana sampèyan bi' ta' meyakinkan, Pak. Laèn mon orèng nyabâssân bi' ghulâ abâs, ta' patè ghulâ. Laèn, Pak. Karena ghulâ andi' konsep sederhana, orèng bisa amodel mon andi' modal, kan, Pak. Èngghi, orèng bisa amodel mon andi' modal. Orèng sè kecca' bâdâ sè lecca'. Mon tadâ' sè lecca', lecca', enga' sampèyan. Nembu paksa sè èbhânta bi' ghulâ, Pak. Kèng pon dhung-kadhung ngala' kontrak, ghulâ sakèng lesso ghi' sè èbhânta bi' sampèyan ghulâ, Pak. Ta' semangat, ghi. Laèn, Pak. Ghi. Paham, Pak, ghi. Mangkana torè, bânnya' manfaatta dhâbu gundul-gundul pacul. Sobung mon kèyaè sè laèn adhâbu gundul-gundul pacul, sobung. Karna mon kèyaè sè laèn ta' landuwân nga' ghulâ, mon ghulâ kan atanè. Ghulâ ta' ro'-noro'an politik, ta' dhâddhiyân tim sukses. Alako ghulâ. Dhâddhi kènè'-kènè' nga' ghulâ pèra' dhâddhi bista-bista nodot. Alako ghulâ cakang. Mon rèng Kretek bânnya' sè onèng, karna segghut ètemmonè neng è Tegal ghulâ. Ghulâ alako. Namen sabreng. Sanèka, Pak. Sabâkto-bâkto saompamana panjhennengngan andi' pèssè bherrâs sobung, otabâ bherrâs bâdâ pèssè tadâ', dhâbu sabrengnga. Towa bherri' bujâ, massa' ngocaghâghi jâ cabbhi, andi' lèbât pèssè sakonè' mellè kerupuk. Nyaman. Sampèyan pèra' bhungo-sombhungo malolo ghâruwa, mon ta' nasè' ta' ngakan. Mangkana neng è dhunnya medis, Pak, neng èlmo kedokteran mangkèn bâdâ istilah back to nature. Neng èlmo kesehatan mangkèn bâdâ istilah back to nature, artèna kembali ke alam, pola hidup seperti orang dulu. Ghulâ jâi nèka omor 124, Pak. Abah ghulâ Kè Masrahi nèka kecelakaan. Coma usiana abah 85, coma neng è kètab kan ta' ollè ngoca' jhâ' sakènga. Karna dâun ghâgghâr nèka pon bâdâ catetanna kabbhi, Pak. Sanèka. Tapè jhâ' sakèng maksa ghulâ ngoca' jhâ' sakèng abah ta' kecelakaan, lebbi 100 abah, karna abah sehat. Karna pola dhâ'âr nga' rèng lambâ'. Berarti, Pak, back to basic, kembali ka lambâ' ghi. Mangkèn. Mon rèng lambâ' kan atana' ghuy sok-dughân kan, Pak? Èngghi. Ngalaghângan ngangghuy kattha bâdâ sè dhâbu pennai. Pas aèng ta' èbâddhâi galon, tapè èbâddhâi ghândhi kan, Pak? Ghulâ sanapa bulân yang lalu, sebelum ghulâ undangan ka Gili Raja ghi' bhuru nèka, Pak. Ghulâ undangan ka Dhisa Gapora. Ka Dhisa Gapora. Gapora nèka bâdâ pèngghir sèrèng. Neng kassa' cangkolang, Pak, makè andi' roma mapan nga' nèka. Bâdâ sakamar nèka ta' ngangghuy keramik. Cangkolang, yâ, Pak, ta' ngangghuy keramik, ta' ngangghuy dipan, ta' ngangghuy spring bed, tapè ngangghuy beddhi, Pak. Dhâddhi makè romana mapan bâdâ sakamar, dhâddhi orèng ka'dissa' sarèn ka beddhi. Ternyata rata-rata usiana orèng kassa' di atas 80, Pak. Sehat. Coma kan orèng mangkèn ta' endâ', karna can ghellâ' maunya serba instan. Atana' ghuy mèjè kom, ngalaghângan ngangghuy sèng, èbâtek ghuy kompor gas, ceppet massa', ceppet sajhi, matè ceppet kèya, Pak. Lagi nèng kabhâr sakè', matè. Serba instan. Mangkana, mon pas sango ta' imbang, Pak, pèra' mènta sango ka tatangghâ, kan ghun ghântong pèsto, Pak. Pak Bolon mon ta' èkoèn, masa' dur-dur polè, men. Kan todus, Pak. Allah, jhâ' lanjhâng omor, ghi, Pak, ghi. Jhâ' parèngè sehat, bi' Allah. Jhâ' rejekkèna èpamora'a, ibadah ma'lè tennang. Mangkana kaulâ nyoro cakang alako, karna mon ekonomi mapan, kan ibadah mapan. Mon abâ' sangsang, mantèker mèkkèrè sè abhâjâng, cèka' salebbhâr bocor. Kan sanèka, mangkana pacakang alako. Gundul-gundul baju. Namen tales, namen sabreng, namen. Ternyata, Pak, pacul nèka mon can rèng kanto kan landhu, ghi, Pak, ghi. Can Jhâbâna pacul. Ghuru bâdâ nilai filosofina, Pak. Bâdâ ma'nana, Pak. Mangkèn mon panjhennengngan neggu' arè', dânangan, radding dânangan. San landhu. Dhâuran, ghi, Pak, ghi. Dhâuran ghuru can rèng Kretek. Mon can Sunan Kalijogo bânnè dhâuran, tapè duran. Duran nèka singkatan donga ing Pangèran. Ternyata landhu nèka apessen ka panjhennengngan, jhâ' pèra' alandhu malolo. Jhâ' pèra' alako malolo. Jhâ' ngambuwâghi manajemen. Donga ing Pangèran, jhâ' kaloppaè adu'a ka Pangèran. Cangkolang, cangkolang saporana. Seddhu' budhuna rèng Kretek kan yakin mon Allah sè aberri' rejekkè. Mangkèn mon pas ta' ngambuwâghi Allah, Pak, ngambuwâghi andi' tegghâl, kan tarètan ghulâ Kretek sè ta' andi' tegghâl matè kan ta' ngakan. Mon pas sè odi'â sè ngakan ambu andi' sabâ, kan matè tarètan ghulâ sè ta' andi' sabâ. Mon pas alako neng è kantor, korang kantor, Pak. Mangkana, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," è langngè' nèka bâdâ rejekkèna ghulâ bi' panjhennengngan sè èjhânjhiyaghi bi' Allah. Coma orèng realistis. Karna mon dâri langngè' kan polana ta' peddhâng, "Yâ, Cong, pèssè bâ'na, Cong." Polana ta' peddhâng sanèka. Tapè panjhennengngan bisa merasakan, ghulâ mon ka orèng aconto lèbât roko', Pak. Roko', conto. Saporana ghi, Pak, ghi. Ta' osa rang-larang ghâllu, regghât sèkowa, Ibu, ghi, pon. Mangkèn mon aroko' saarè samalem du pak, pon. Mon ghulâ lebbi, lho, Pak. Mon ghulâ lebbi. Karena ghulâ ta' padâ bi' kèyaè sè laèn, ghulâ dhujân ka roko'. Karena corona tako' ta' bisa menembus nikotin roko', lho. Bâh, bhender ghulâ ghâjâ'. Nèka hasil riset, lho, Pak. Bâdâ dokter spesialis paru-paru, nikotin roko' ta' bisa ètembus bi' corona. Nèka, kan enten, ghulâ ta' bhâi-ghâbây, bâdâ alasanna. Sampèyan mon bhuto, èkèrèmna bi' ghulâ. Anu, nèka, èngghi. Bân di samping nèka, selain corona nèka tako' ka rèng aroko', sètan nèka tako' ka rèng aroko', Pak. Apa sampèyan jâ' alè ghellâ' roko' ghellâ' ghi' sampèyan? Ngènyè' sampèyan ka ghulâ ghini. Mon ghulâ nèka realistis, kenyataan. Kan ta' jhârâng kèyaè bânnya' tos, conto kèyaè bi' mon rèng kanto mè' tersinggung. Kan bânnya' kèyaè tos gentos è jeddhing. Jhâ' rèng jâgâ tèdung du tondu entar ka jeddhing. Iyâ tagentos. Mon ghulâ enten jâgâ tèdung toju' ngènom bidhâng aroko'. Sètan aghudhu', kan sètan nèka bhâi dâri apoy, Pak. Khalaqtahu min nar, kan. Wah, apoy ceppa' apa polè engko'. Teko ceppa' sakalè sètan buru. Ah, tangar entar ka jeddhing. Ta' tagentos, Pak. Arè sètan ta' ghellem dhujân ka roko', Pak. Kor motoro', Pak, mon ta' endâ' ka roko', jhâ' ram-ngarammaghi, ghi, Pak, ghi. Karena bagian fatwa, hukum nèka bânnè kellassa ghulâ, Pak, ghi. Karena tanggung jawab apa ghi' è ajunanna Allah. Mangkana ghulâ mon acaramah, sobung-hubung nabi hukum. Tako' ghulâ, Pak. Dhâddhi kèyaè, mon pas sala, masessat panjhennengngan sè bânnya' sè rabu nèka. Tanggung jawab apa ghi' è ajunanna Allah. Mangkana sampèyan mon ta' onèng, jhâ' nèng-maonèng, neng-enneng è sini. Yang tak tahu mah tahu. Bâdâ pidato ta' nyaman ghellâ' rèya. Torèna nyoba' sampèyan, 5 mennit, Pak, pidato, Pak, ghulâ ngèdingngaghi, Pak. Haram bis, habis saparo èbâghi sampèyan bi' ghulâ. Ya Allah, pola, ta' ghâgghâr mik nèka bocor. Ah, mangkana NU nèka ta' ram-ngarammaghi roko' karena APBN, anggaran pendapatan belanja negara, nèka 75% dâri cukai roko'. Dhâddhi mon roko' èharammaghi, aspal sè èlèbât sampèyan bân aèng rowa haram. Dhâddhi pegawai negeri bâjârna haram kèya. Karena APBN dâri 75% dâri cukai roko'. Jhâ' lèbât aspalan kan jârè parao, Pak, parao. Ta' dâpa' ka tojjhu nèng. Ella neng-enneng sini kebon. Noro' sè tao. Sè rèpot ngadhebbhi orèng sè matao nèko. Padâ panyakèt corona kan sè bânnya' matao orèng nèko, Pak. Mon sè tao sè kènè enten, ta' biyasa. Nah, ta' nyaman ghâdhing-ghâdhing nèko. Ya, dhung-ghâdhung soro terros bi' mbah. Paham, Pak, ghi? Dhâddhi, sanèka, Pak. Anapa ma' bânnya' orèng nèka ta' adu'a? Karena bânnya' orèng adu'a ghuy bhâsa Arab. Jhâ' rèng Kretek bânnè rèng Arab adu'a ghuy bhâsa Arab. Si, abânta bi' Pangèran ghuy Arab. Torèna abânta bi' ghulâ sampèyan ghuy bhâsa Arab, Pak. Haram ta' kèra tao, sampèyan. Èngghi ghulâ ta' tao ghi, jhâ' ghulâ bânnè rèng Arab. Padâ gendhengnga bi' kèyaèna, Pak. Adu'a jhâ' ghuy bhâsa Arab. Rè Madhurâ, ghi. Ya Allah, ana' abdhina nyo'on pasalamet, Ghustè. Nèka mon adu'aaghi ana'. Ana' abdhina patekka hajhât, pasalamet è dhunnya ana' abdhina, pasalamet paghi' neng akhèrat. Kaulâ bâdâ'ân tamoy, Pak, mènta du'a ka kaulâ. Kèng kaulâ sabellunna du'a atanya kadâ', "Cong, bâ'na mènta du'a ka engko', ta' andi' rèng towa bâ'na?" "Ghenna' ka'dinto, Kèyaè, eppa' bi' embu'." "Bâ'na entar dâ' enna' rè sala alamat, ko' bi' ghulâ." "Ta' saka'dinto, Kèyaè." "Dâ' iyâ, Cong, dâ-padâ dhing-bhândhingan, Cong. Engko' adu'aaghi bâ'na 1000 kalè ka Allah." Maaf, Pak, kaulâ ta' abâi-ghâbâi nèka, Pak. Bânnè ghun kaulâ sè mator sanèka, walin-walin Allah bânnya'. "Engko', Cong, adu'aaghi bâ'na 1000 kalè ka Allah, Cong. Jhâ' bhândhing bi' du'ana bâ'na rèng towana sakalèyan." Ongghuwân, Pak, enten kaulâ ta' abâi-ghâbâi. Bâdâ hadis, bâdâ ayat kèya. Ghi kaulâ kadhâng rèng Kretek ngoca', "Empèyan nèka andi' leddhing tajem, kèng pèra' èsabâ' è bârângkana malolo. Andi' peluang du'aaghi ana', terlena loppa sè adu'aaghi ana', polor aghâbây ana', ya lah, polor. È-lockdown, Pak, ngandung 4 bulân. Kaulâ malu, barokan lockdown, ngandung 4 bulân. Bân malem konjhângan napa Pak? Sèrèt kandung. Barokan lockdown. Ala, kaulâ lesso ta' èbâghi. Bâi-ghâbâyân sè palèng ghâmpang kan ghâbây orèng nèka, jâ. Bahkan èngghi, Pak. Tèmbhâng ghâbây dhâng-ghuring. Nebbhu mellè teppong, mellè mènnya', adhu, ngonè' kompor. Mon ghâbây orèng lockdown, nga' lèngan adâ' orèng la ghâbây. Dhâddhi la. Rèng Kretek parcajâ ka dhâbu bânnya' ana', bânnya' rejekkè. Kaulâ ka dhâbu nèka ghi' parcajâ ghi' ngèrèng, ta' parcajâ ghi' ngèrèng. Karna mon ka kaulâ, kaulâ Nèko sè adhâbu, mon sè adhâbu ekonomin mapan, ngèrèng bânnya' ana', bânnya' rejekkè karena abâ' mampu sè abiayana. Otabâ makè ta' soghi kèng orèngnga betul-betul tako' ongghu ka Allah, nèka ta' osa ngangghuy manajemen mon orèng tako' ka Allah. Tapè mon enga' ghulâ panjhennengngan kan kellassa can ghellâ', mon terro soghi alako, mon terro pènter ajhâr, mon terro alèm ngajhi, nèka kellassa ghulâ bi' panjhennengngan. Dhâddhi mon bâ ta' imbang, Pak, ta' nodhu sè abhândhâna. Onèng bân è Malang, pampa'anan sè racon, embun bâ racon. Karena apa ta' mampu ngadhebbhi biayana. Nèka conto jhâ' nya'-bânnya'. Paham lagi? Adu'a jhâ' ghuy bhâsa Arab. Empèyan du'aaghi, ya. Jhâ' rèng ghulâ sampon imtihan è compo'. Rèng towana santrè mabâdâ cota'an dhârâ lagi. Jhâ' ghulâ enten menghargai ghulâ ka napa sè dhâddhi harapan wali murid, sè penting kerja samanya saè. Ghi ngèrèng ta' napa. Pas bâdâ sè mo'-komo' ka ghulâ, Pak. Mon toron abdhina, Kèyaè. Ya, tolkon 12 malem ka'dinto mondhâ, Kèyaè. Hebat empèyan, kobi, gitu, Pak. Mangkana empèyan mon ajâwâb salam Kèyaè, mon Kèyaèna komo', empèyan komo' bi' sanèka. Malè ta' parasaan. Kèyaèna komo' empèyan ajâwâb, ya, Haji, ya, parasaan Kèyaè. Dhigul marè ta' parasaan, buh, hebat empèyan, Pak. Dhu' remma caran, Pak. Enga' sè terro tao ghuru, Pak. Boh, ètangè'è bi' abdhina lèma arè lèma malem. Buh, saktè dhârân empèyan, Pak. Kèng ana'na empèyan mon dhu kanto ta' ètemmo lonjhur. Bilâ èngghi, Pak, ghulâ ta' abâi-ghâbâi. Ongghuwân, ana'na ta' ètemmo lonjhur. Dhârân sè saktè. Kan sala alamat nèka. Èngghi. Hah? Kan sala. Coba andi' ana' tangè'è. Èngghi, tangè'è, èngghi. Kaulâ nangè'è dhârân, san matè dhârân sè atahallal. Ma' ta' nyaman ghi, ngèdhing ghi nèng. Enten kaulâ conto è compo', parkara marè ka empèyan. Ghi ta' onèng kaulâ, kaulâ ta' onèng bânnè rèng kretek kaulâ, Pak. Dhâddhi sala alamat, ango' nangè'na ana'. Kaulâ ghi' bhuru ngènom bâdâ A, napa ya? A, napa? A3. Ghuru non Jianggi, Pak, kan rèng Manglè ghuru, Pak. Eppa'na ghuru tokang sol padâ tebbhu. Eppa'na Jianggi, di Halim, ana' Jianggi, Pak, ya. Èngghi, kaulâ onèng kennal molè ghi' ta' andi'. Kèng eppa'na malem ta' sarè madu'aaghi. Alhamdulillah, ya Allah. Sanèka, dâ-padâ empèyan men-tamennan, Pak. Men-tamennan sandheng compo' isina mongkor. Bi' panjhennengngan men-tamennan ollè sabulân èghisrè', èbhuthok, èsambhân ta' padâ, Pak. Èngghi. Andi' ana' sanèka kèya. Ana' panjhennengngan sè èdu'aaghi bi' ana' sè ta' èdu'aaghi ta' padâ. Tèngghu mon ana'na kèyaè bâ' jhubâ', ana'na kèyaè mellèr, la kana' tanèng toro' lora hèlap, Bu. Sènga' mon ana'na rèng kretek, wah, bengko, mon ngala' ghuntongnga sarè, jârèya. Pak, bâdâ sanèka, Pak. Songghuna rahasiana ngèdu'a, kan. Kèng kaulâ mangkèn ka lora, la, mon dhâddhi lora, jhâ' lap-hèlap, jhâ'. La, satèya era milenial, bânnè era hèlap, kobi kaulâ pon, Pak. Èngghi. Karena napa, Pak? Mon dhâddhi rèng hèlap, sè ama'mom èbhu. Ta' ètoro' nolaèn. Kan ta' nyaman èko. Èbhu ghi, Pak, noro' rèng hèlap. Èbhu. Ta' ètoro' nolaèn. Nah, jhâ' dhâddhi rèng lap-hèlap, nah. Mangkèn pon era milenial, pon, Pak. Zaman now, pon, mangkèn, pon. Ghi, ghi. Dunia na'-kana' dunia digital, pon. Ta' maju mon hèlap, pon. Ma' ta' nyaman, ghi, ghi. Mon empèyan jhâ' ro-nèroè ghulâ, Pak, ca'-ngoca' sanèka. Ghulâ kan kèyaè, empèyan bânnè kèyaè. Ètola', empèyan ngoca' sanèka. Èngghi. Mon ghulâ ètola', neng kèrèm ghi, bi' ghulâ tola'. Ghulâ bânnya' tola', torè mè' mènta tola', empèyan. Paham, Pak, ghi? Pon, torè abâli ka landhu' polè, Pak, ghi. Dhâddhi pessen landhu', dhâuran, duran, dungo ing Pangèran. Atanè, "Ya Allah, abdhina lagghu' namen cabbhi, abdhina lagghu' namena tebbhu." Namen napa? Mator ka Pangèran. Karena Allah sè andi' hak prerogatif masukses panjhennengngan kan Allah. Jhâ' ngambuwâghi manajemen, ta' nuntut manajemen apa? Ghi, Allah jhâ' kaloppaè. Mangkana bâdâ istilah, anapa bhâi nèka bâdâ istilah intelektual, kecerdasan otak. Dua nèka bâdâ spiritual. Nèka kekuatan spiritual, adu'a ka Pangèran. Tello' nèka emosional. Mangkana alako napa mon ètekkonè, sambi adu'a ka Allah, insya Allah berhasil. Coma can ghellâ' alako bâdâ resikona, kan ghi, Pak? Pon. Paco nèka singkatan jhughân, Pak. Paco nèka papat yang muncul. Jadi pacul, papat yang muncul. Sar-kasar bi' pon ghi, Pak, ghi? Papat yang muncul, empa' sè muncul, sèttong mata, cè' empa'. Dua èlong, tello' colo', empa' kopèng. Dalam hidup kaulâ panjhennengngan, è dâlem keluarga, lingkungan, bahkan berinteraksi bi' masyarakat, papat yang muncul nèka jâgâ, cè' empa'. Coma rèng kretek ta' endâ' kerowot, mon pas tekkerè iyâ jhâ' mèkkèrè pa-empa', ta' ngabi' rèng kretek. Sèttong bhâi, pon. Nah, padâ ta' rowot ghi. Napa, Kèyaè? Jâgâ mata bhâi, pon. Jâgâ mata. Ma' sanèka? Karena èlong bisa alako dhusa kan lantaran mata, Pak. Èngghi, Pak, èngghi. Dâri, pon, kan ta' rowot nèka. Colo' bisa alako dhusa kan lantaran mata. Dan rèng kretek ta' paroca' ta' nyalè, kan ngoca' polana nangalè, kan berarti sumber sala dâri mata. Èngghi, èngghi. Mara jhâ' ghung-nangghung ghellâ', pan ngèsè ma' ta' tao kan ghulâ sobetta, men. Pas ma' ta' tao, men, padahal men bhunteran bi' ghulâ, Pak. Kèng kayang ma' ta' tao apa sih? Padahal men bhunteran bi' ghulâ. Èngghi. Bahkan seluruh anggota badan bisa berbuat salah akibat mata. Akibat mata, jangankan rumah tangga ta' akan hancur, Pak. Lingkungan ta' akan harmonis. Kalau perlu, bangsa dan negara bisa hancur gara-gara ma'rifat, Pak. Mon ta' parcajâ, gugurnya Kerajaan Blambangan Banyuwangi. Sè èkarajâi kalabân Minak Jingga hancur gara-gara Kencono Wungu. Karena matana Minak Jingga bilâ ngabâs Kencono Wungu, lupa segalanya, ta' tao kerajaan hancur dhâddhi korban. Kerajaan Madangkara, enga' ka saoro seppo? Sè èkarajâi kalabân Brahma Kumbara hancur gara-gara Lasmini. Haram ghi dhâddhi kèyaè mon ta' bisa jâgâ matana, tompes santrèna pati la. Jhâ' ro-nèroèn polè, cangkolang, mon biyân. Mon ghulâ kan kèyaè, ta' napa. Jhâ' rèng sè ngoso' mon ta' setel kan, Pak. Mon setel ta' ngoso'. Padâ cangkolang, cangkolang, sampèyan, Pak, bi' ghulâ, ghulâ kan kèyaè, sampèyan malèng, bân. Ngoso' ghulâ ta' setel. Mon padâ malèng, malèng, bân. Sè rèng bân malèng. Kan ta' ngoso'. Kèyaè sanèka kèya. Ta' kèra ngoso' ghulâ ngoca'. Mon padâ kèyaè bhânten ghulâ ngoso'. Bânnè kèyaè, sarat dhâddhi kèyaè ta' ollè ngoso'an. Mon ngoso'an ambu jhâ' dhâddhi kèyaè, dhâghâng ghedhâng bhâi. Ta' ollè jhubâ', Pak. Hi, paham, Pak? Ambu, apa ghulâ, Pak? Ambu, Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tauziah atau mau'izah.